Taamanikkut angutainnarpassuulluta peroriartoratta uagut arnartaqaata. Juullitannguaq inuuma tassa sunaana taama alutornartigisoq. Tassami. Matuannarporujuulluta taamani taamanikkut ilaa imaat. Suli ukioqqortulinngitalunniit aamma anaanaarulluta. Taamaattumik tassa oqartarpunga taamanikkut qanoq anaana pingaaruteqassusia uagut nalugatsigu. Sunaaffa ima pingaaruteqartigisoq anaanaq. Taama. Oqaloqatigiittarpugut. Suu, tassa anaana. Qanoq anaana pingaaruteqassusia sunaaffa ugguuna aatsaat paasiartulerakku uanga. Suu. Taamanikkut anaana qanoq pingaaruteqassusia qimagummat tassa anaanaq eqqaaqqinngilaq Maariusilu uagut. Tassa. Sunaaffa imanna anaana pingaaruteqartigisoq taamaallaat eqqaasarparput. Nerisassat taakku anaanap suliai igaagi. Taakkua akornutigisarpagut taamaattoq Angerlap tamakku tamaasa nakkutigisarpai igaassat atisagullu. Tassami. Angerlap suliarisarpaa anaanatut. Sulissuppaatsigut taassuma. Aamma tamakkunneqarata kamiinnaat. Kamiinnaat. Qatanngutikkalu tamarmik imannak. Iisaakkut Angerlaakkut tamakku angumersisimasuugaluarunik. Ippassaalinguaq una sapaassuarmi tassa ima ippassaq. Tassa aamma poorskikkunni ilaqutariit ikattorsuugallaratta. Aamma qaasaqattaarnersuaq, ujauttaalaannguakkut meerannguakkut aamma sianertarami. Katsatsikkut, Iisaakkut, Maariusikkut, Katsiaakkut. Tassa ilaqutarpugut naaniarsarisarpugut. Angaakkut. Angaakkut Tuumarsikkut. Tassa. Sapaassuup taava ullaaq qaasaasarami, taamanikkut taamaattagami. Aamma ualikkut aamma ataatakkut nukarteqitaalluta. Aamma liorsiartarput. Tassa. Takanungaqqunnikasimmut. Taamaaliortarput. Taamaaliortarput. Maariusikkunnullu, Iisaakkunnut, Maariusikkunnut, Tuumarsikkunnut, Katsatsikkunnut, meerannguakkunnut, Katsiaakkunnut, Ajaarsuakkunnut, apiikasiugaluakkut, tassa taama uumagattaami ilaqutarpassuugut. Taamanna, taamanna. Paalukkunnut, aanakassakkuat anilloqaallarmata. Taama. Taava kakujortarallaratta, uanga kakujortarallaraanni. Saakkulu tiituinalerumaarluta. Aamma uatsinnut tassa taamanna, tassa taama, qaasaasoq taamaattoq. Sapaassuarmi tassa taamaaliortarput. Ukua kaggiliat qangarsuarli 64-ikkunni immaqa uanga. Taamaattoq toqquinnaaraminnga nakorsat. Tamakkununnga kaggilianik. Tassami allassinnaaginnaavittarpungaluunniit talerpimmut. Sajumut. Sunaaffa taassuma kaffik. Taamaattumik taamanersuarli nakorsat oqaluuppara kaguloqqissanngivipput qaqugorsuarmulluunniit. Tassa tiituinnalissuutit. Ilaali taanna massakkut ukiuni kingullerni siunakkunnimi angalaarallarannulli angalaaleraanganut niisi kakkusortarpugut. Angalaarluni ajornartut piginnaq. Kisianni tassa niisi kakkusortarpunga akuttusoorsuunngitsunik. Taamaattarpunga. Ilaanni ullukkut ussinngeriarlunga aatsaat aqagukkut ussillattaarlugu ataasiaannarlugu. Uanga angalaassaarlungali. Upernaqqamik issialertoq kakkusoq qamagigillat. Kakkusortaa ukiukkut soqutigiunnaartut taqqamanga nioqqaassaat. Aamma taamaalluni angalaarlunga taava upernaakkut allattuunnguit nalaanni. Innallu kujataalu tamaana portukullaa eqqaatigorlunuk takunngeriarannuk. Portukullaa kangingaatsiaannannguanut unikkannuk pilerpara tamaana nioqqaaluk qattunganeerujora. Naamik, sivikitsunik kuujoraangami tassani tummaqqavinnguanut ilioqarpunga nioqqagassanngilaq. Sukkullu sioraasallu. Tassunga motoori unitsillugu. Nioqqaaniaruttulertugu unaana sorialluarpoq pilerpaa qiui. Naamik nuisimut immaqa qanna ungaloq. Iinga. Allattuunnguaq nuisimavoq. Isigerusuppianngilarlu. Seqqoq tassa aallaavoq. Kivissoq aqqaila tassani. Taakkua kisiisa paggakkami. Uunartutungassaguk. Taamaalilluni aallartiutiginakku kaajallakkalu nissikkatsigu qaqipparput motooriunitsikkatsigu. Taakkulalu seqarsimapput. Aamma taamani quiattaluarpoq Annuk. Anguniaralu sukkasoorujummik. Taava ima kaajallakkalu sukkasoorujummik orniniartarput uasinngikkaluartoq. Uanga taakkua suusunnut seqartanngillat. Aamma taamanikkut manittorujuugami qattungarsuarluni. Aanikikkut isiginnaarnikuusimasaat qilammi. Suu. Eqqumiissimasoq. Tassa. Tupinnartorujuukkut isigisaqarsimasut. Arlalissuullutik. Killoriiaatiterlutik. Ja, tupinnartorujuusimasoq. Tassa silarsuarmi tassa tupinnartorpassuaqarami. Uagut aamma isiginnaarnikuuarput seqinersuaq. Uuling Paavia massakkut illuanaqaqqannguami. Illuat toqqaviani akkarujukkut illoqarami Kuulinnguakkut. Ullaqalaaraannguamiga aqqaasarlugit ataatakkut qaaqqummatigit. Taakkunnarlunga silami aneertoq. Uninngatsiaannartugut uparuutilermat kangimut isiginnginnama. Kangimut qiviariallaama tassa seqinersuaq nuisimavoq inngianarunnaarluni. Sanningasoq assiliorsimavoq seqernup iluani. Seqinerluersikkunnaarluni. Tassa iluaniippoq Annaasiup kikiattungaanera. Siusilaartorujummik isiginnaarparput. Oqarfigigaluarpara sooruna. Oqanngilaq kisianni. Manna kingorna seqinertut ileqqimmat. Tassa ataasiarsimannginnami oqarfigaanga tassaana poorskip ullaarsuani pissutsini tamanna takutittaraa. Tassa uagut taanna Maariusip tassa piarsiinaaqqalua, uatsinni imaattortaa anerpiarneq ajorami. Qimagunneq ajorami. Aamma ammasseqatigisarami tigupernaaq. Aamma kangajoqqaani ilaginut. Kisianni ilaginut. Tassa. Kangajoqqaani ilagisinnaanngilai. Taamanna Jaani uanga tassiorlugu, tassa upernaaq tassa ammassialerutta ilagalugu. Taamanna aggujorup piileramikkuli tikikkuni pikani illoqaleramik. Ima aqqusaarluni iseruni uatsittoq imminni iserkaffiliorluni tassa nammineq. Nerisassarsiorluni. Tassa. Taamaattuaannarnera nuannerisartorujorujuugatsigu. Suu. Soorlu tassa illuminni isiginnarluni tassa nammineq piumasamalu. Tassa nuannertorujummik pigami. Atinnguaq taanna iluasaarusuttaraluarlugu ajornaqaaq. Tassa aamma tamaasuli pikani uani arsaakkami ippernakkut pikani imaattut tatsimi. Uppernarsaakkut tassa unammikkutsinni tamatuma. Ipaartarruutasiaq naamik. Qiloriartartuunaamik. Uani. Ipaartarruutasialik pikani. Ima, taanna simentip tasertaa. Uanga taanna puigorneq ajorakku. Tassa itsinngorniutilerami Niaqornaarsummiullu. Maanimiut tassa eqqaamiut taama tikeraarnikuugami uanga taanna puigorneq tupertiterlutik killinganut arsaaffiginnittorujuugami tappinngaakku tassa naammattorujuugami arsaaffigalugu. Suu. Silissusia imaat meterialusium. Taava sakiup taamanikkut illuttorujuugami tassa ippernaq ittuisailaat inuusukorsiullutik. Ingerlatsiusailaat. Makku tassa kunnakkut ima Juliusinnguup meeraa Nikkulaakkut qillatseruttornerat naa inuusuttuaqatit Niaqornaarsummiut. Assummi aamma taakku qilangamik. Tassa arsaatilerpoq. Juulut taavani assimatungaaniikkami juulortarput. Suu. Inupporujorujuuvoq tassa qaqqatsuaq tamaviup ulikkaarlugu tassa. Tupermi najoqqaasimanna misserujunnginnami. Suu. Naa, ja tassami pilerpoq mumipput. Mumikkami tassa. Taamani angusaqattaallutik. Tassa taakku Niaqornaarsarpakkut ajukkami. Tassa, Ajunngaassammat. Siuarlutik ataatsimi. Ataatsimi siuarlutik. Tassa taaqqusareerluta. Taanna sakiup imminnut anisimagami taakani illuminni massakkut kioskimi. Illuttorujuulluni uniatigut kaallugu majuissimagamikku tappavunga. Ilali arsaattorsuuliartarpassaralugu. Massakkut taakku illunitta eqqaanni. Taava Juuku taava arsaqataagami aamma taamanikkut. Tassa juulu niukkaarsuugami arparujunnik ajorami. Suu. Imannak alloraassaaginnarlugu tassa arpattagami. Katanartarami tamakkua arpattajorpassuit Juliusinnguup kinguaami. Suu. Katattarami ingammik allukaassaaginnarlugu. Otto Olsenikkut tassa Vippernakkut taamanikkut aamma pikkorittorujuugami. Taamanikkut ukua tassa siuarami ataatsimik Sarruakkut. Suu. Manna kinguningaatsiaannaa isertitsigami Ippernakkut tassa ikaqatigiilerlutik. Tassa. Tassa taamaalillutik hjørnernialerput Jukuttaat. Naamik, ima, soraarnassagunga ojorujukkunnaartoq. Taavanngaanniit assut tungaani kiaartaat tuninerpaa. Uuma tungaani, massakkut aqqusernup tungaani, uuma tungaani ajuffeqarami Ippernakkut mumereerlutimmi. Taava tassami uumaani ilupparujorujuit eqqaaniit. Taanna mikinersaat. Taavanngaanniit tunigamikku tassa mål ungasialaartorujuugami. Niaqornuukkamiuk mål, niaqornuukkami tassa målimut iserami. Aquttuat imaattoriarami. Alaajangaarlu. Suunni, tassa Juukuttaaq pisiutigina unammineq niaqormikkami. Ilami taamani avaallappat. Tassa, tassalu asoorlu. Tassalu taamaalimersuuneq tassa Ippernakkut itsinngortut tassa Kangaatsiaq Kommuniani. Arraa. Ilaat. Kaalakkullu uagullu asakkajaalaat. Juusiaagaluakku. Juusiaagaluakku. Asakattaartajaalaartut tamaat. Arraa, asakkajaalaarami nuannattorsuugami nippinillu. Uani pilagguartorsuut. Naa. Taama, taamaalisut appalaartulerartut illoqarfik tamaviat kaajallattaarlugit Ippernakkut. Ingerlaannarami takkoreerneqatissaqanngilaq. Uanga taanna puigorniajorakku. Ila. Suu. Nuann' taamani. Itsinngorami aatsaat taama nuannertigisoq. Tassa arlalippassuit imaattortaraluarpaat sullinermut Ippernamut. Ateqartinniartaraluarpaat kisianni taamaannginnami. Ingaana tassa Ippernak kangerluat. Sulli taanna ateqaatigigaa Ippernap. IK 53-iugaluarpoq. Uaniuna atilioramikku K-minittoorsimagaat. IK K-nnginnaq. Tassa aapparigaluarpaa Ippernak kangerluat takkiga aterigaluarpaa Ippernap timersoqatigiiffiup. Imaallaat aamma paasivoq. Tassa una tamakku siulittaasup ila amiakkuunerami angerlalu. Angerlatoqooq. Angerlatoqooq tassa amiakkunngorneq marluullunilu Ippernami aallartitsivugut. Ujartinaakku makku toqorarami tamakku. Suu, Karikku illoq Kari. Suu. Tamakku toqoraramik. Tassa amiakkunngorpunga uanga. Taamaattumik una ataqqinaammik Ippernami ilaasortaavoq. Taamaattumik uani aamma kujaminnguit tassa Ippernami imaattuumaanga nivinngartilluartut. Niuttagaat. I-53. IK 53-iugaluarpoq kisianni tassa I-53-inngornera taanna allanngorteqqinneqanngilaq. Aamma siulittaasuusugut uagut tunuarluta alla siulittaasunngormata aaqqissuussinissaq tamanna ilaa qanoq taassuma pilertortuut piunnanngimmat tassa nipangiulluaannaratsigu. Kisianni tassa Ippernanut kangerluat kinga aterigaa. Sulliniunngitsoq. Ippernaanngitsoq una sullineq taannaanngilaq. Tassa siorna sumi arlaannik eqqaaneqarami sumiukku arsaattut Ippernakkut. Paamiuni. Paamiuni. Aatiukku eqqaamassuk tassa Ippernakkut ila taanna sullineq. Kisianni tassa naqqattarigaluarpakka. Taannaana atia ikinnga. Taanna atiussimavoq. Tassa aamma ataatat oqalunikuugaluarpara tamassuminnga. Kisianni qavaneereersut. Paamiuneereersut. Tassa taava oqarfiginikuugaluarpara Ippernaq una sullinik atserinngilaa, kinngaanniit Ippernaq kangerluup atserinngaa. Una umiarsualiveqanngimmat takkinga umiarsualiviginnerummat takkinga Ippernaq aallarteqqaarnerminiilli atserinngaangat una takkinga. Ippernaq kangerlua. Siullermik aallartissimagaluarpa qassimi? 49-mi. Aallartinneqarsimavoq. Aallartikkaluarparput uangalu Angerlalu Uertinaallu Karilu Tuumaarnerlu. Tallimaanngikkutta arfiniliuvugut. Aallartikkaluaratsigu ila inuutissarsiornitsinnut saakkatta ingerlannerulluni tassa toqusinikuuarput. 49-mi. Aatsaannguaq 53-imi aallartilluarparput. Tunngaviusumik tassa ateralungalu takkinga taamaattumik tassa taamanikkulli aamma unammersuarnikuuvugut Ilimanarmiullu. Olympiadeqarnikuuvugut. Ilimanami. Ilimanami. Tassa tusaamavara. Tassa taamanikkut imaat Lars nalunngitsorujuuaa taanna illersuisituarsuarput Ilimanami taania. Qanoq kingulianut allaat Lars taasarpaa. KGH-mi sulisutoqaq, utoqqaq. Soorluuna 60-it missaanni ukiuli taamanikkut. Immaqaluunniit inulaarai. Tassa taamani Ippernakkunnut illersuisutuatuaagami kisimi. Aamma kikkunuku ippernaasua aamma. Taakkua ilagivagut Joorserrikkut Aasiammiut. Naami, ippernaqatigisimagassi. Iluliarmiut, nima. Ilimanarmiut tassa aamma ippernaasimagami. Suu taamanikkut. Taamanikkut. Ukua qilalugarniarlutik. Qilalugarniarlutik Ilimanut tikilerpugut. Arsaasersorlutik niuggioraatigut. Unammiumalluta. Qassimiuna? Eqqaamanngilara 1900. Immaqa 50 ingerlanerani. Naami. 60 suli tikinngitsoq. Tassami suu, 60-imi suu tikissanngitsoq. 60 sulianngitsoq. Piamarsaartitta, tiimit kuisiatsiarlaat. Immaqa tassaakku ippernalunnersimagaluartoq aamma ippernarmiuugami. Tassaakkua imaat ajugaaniarsarisimagaluartut ippernaqatiminnut. Uku kameqaannarsimagami ila, angalasoq. Arlagut arsaateqarami soorunami timersoqatigiiffiugamik. Uku kameqaannaratta. Qiteqqut tassani Ilimanaq Tasersuani unammigatta. Taamanikkut mumikkatta allanik kimikkiartorpugut. Kaalimut. Taakkulu arlagut. Taanna Aasiammiut Qooqaarneq. Qooqaartungaat. Suu. Katsiaat. Katsiaat. Akunnaami peroriartornikuuvoq taanna. Meerarsaanikuugami. Aamma taanna Joorserri niorikkallarmat. Joorserri niorittukassaagallarmat. Joorserri. Qanormaa kinguliaqarpoq, nalunngikkaluarpoq. Tamakku arsaqatigisimammat. Taakkua sisamaagami taakku inuit. Uagullu 12-uusutut naammagikkatta isikkanilli. Kari målmanderigami illuni. Kari målmanderigatsigu tassa taamanikkut mumippugut Ilimanarmiut pingajoraartut sulilu uagut isertitsinata. Mumippugut. Allanik kamikkatta. Taamanikkut illormat Karip tamakkua Ilimanarmiut måli eqqaa ulikkaaqqagamikku, Kari eqqaa. Oqaluussimagamigit kingornarujorujussuaq Ilimanarmiut isertitseqqissanngillat. Aquttutta. Pingaluaramik isertitseqanngitsuugut qulaluararpugut. Arra taamanikkut nuanniut. Ila taamani taania nuannaarmat, taanna utoqqaq. Kikkummi taava ukua Ilimanarmiut ersaqataasumik. Tassa taamanikkut aamma ilannguumassakkut toqqaareersimassapput nuananngikkut. Amerlanerit uumasaqarniaruni utoqqanngussapput uatsitulli. Taamaappoq. Aammalu angutini utoqqartaarutipajaaq. Suu, utoqqartaarullutik immaqa aamma tamakkuluunniit arsaqatigisagut. Suu. Ilai. Ila. Ilumut. Taannagu tassa KGH-mi sulisoq kisianni illersortaasimasoq. Illersortituarigatsigu taania. Tassa ajorsanermata tiikut ila taama nilliarujussuusimammat Ilimanarmiut. Tiikortoq. Ippernakutikut, ippernakutikut. Taannagu kisimi nipaersittarami illersorsuusuutuaat. Aamma ajugammata nuannaarsuuvoq. Tassa unikattaartuinnanngorlutik tamaani arsaaffitsigut. Nuannaamik taanna illersuisutuarsuaq Tanja. Kingullianut allaat taagaluarpalaarsoq. Taanna angut Ippernamut illersuisuasoq taanna. Tanja. Tanja ila Laarsi kingullianut nalunngikkaluarpaa. Laarsittassua. Aammalu taamanikkut ila qaleraliliulluta. Qaleralittorutta tassa ila nukillaanganerussagatta. Iggalluta, nerisilluta, qaleralittorluta. Tassa taamanikkut immaqaluunniit qooriinnarsimavarput qaleralik. Eqqaamasakka malillugu taamani qulaaluararpugut uagut. Tassa tusaamavara taanna målmandiat kinaana aamma qitiffigisimaga uppitillugu. Arsarlutik. Naamik qavaniuna taanna. Aa, taqqavani. Qavaniuna toqqusami. Toqqusami arsarlutik aat. Arsarluta taamanikkut målmanderalutigu toqqusami sulilluta. Aa. Toqqusamiilluta. Taamanikkuuna målmandiat isertitseriarfigigamik miukkiaaneq. Karip. Aa. Taamanikkut målmandiulluni. Aa. Ila isertitseriartoq akiinnavillugu isummikkamiuk taanna arsaq akornagu. Tassa issuinnavimmik tutsillugu toqoqqinneq uppippoq. Pillugu, pillugu uummartippaat. Tassa qimapparput neriffissaq nallalermagu ajugaasutulu qimaavugut. Taannami uninngatissimavaat. Imaat. Nerisimanngilaq taanna isummitsittoq arsamik. Aa, issororlunga. Issororlunga annersillugu. Suunnginnami miima qanitsigigami. Kari akiinnarlugu. Suu, Karima akiinnarlugu isummikkami uppitillugu toqoqqinneq. Massakkut upajaannartorujuusimassaaq. Kari tassa målmandiullaqqittorujuugamiuk illua. Pikkorissorsuugami. Tassa maani målmandiusartuni nalisinngilakka Antakuluukkut Karilu. Inga Antakulooq. Aamma naajunngikkaluarpoq målmanderalugu. Uanga tassa siukkaq saammerliusarama. Una talerpiga nukillaannut aqqusaalaarsimagamiuk taamani maani nukillaaqarmat. Isummitsisileraangama talerpinni isigattaa palasuinnanngortarama. Taamaattumik saamanni isummiraasarpunga. Taamanikkut tassa Kangaatsiaq matusaammat uanga nikinnginnama aajukkunnut isaajuartuugama. Tassami ikioriartortuaakki taakku. Pikaniilloqarallarmata atuaqqitta saqqummiutaatungaani. Taassuma imaat nakorsoorukkuernerata tassa maajip tallimaani 85-iliissuunga uani. Taamaattumik tassa suliluunniit allattorneqanngillat qaaqqusassanngorpugut. Joo. Ajunngilarmi sulilissaqarpugut allattorumaarpaat. Joo. 85-erparujuit. Suu. Joo. Aqqusaararparujuit. Taamaappoq. Suu. Nuannersorpassuit nuanniittut ikinnerupput. Alianartut ikinnerupput oqaannaraanni. Nuannersorpassuit sinneri taama nuannersorsuit. Aamma inuup iluaqutigisaramiuk qiimaneq. Kipittugalugu toquinnarami Kangaatsiaq angerlarserfigalugu. Aamma taava tassami Kangaatsiaq Kommunia Juullermi. Qiloriartartusiani ukku arsagami. Suu. Ataatsiminnguaq arsarlutik qulaaluararput illiimuulerlutik. Suu. Uangaana qulaaluannermi isertitaqarpunga. Unammineq ataaseq. Suu. Taamanikkut arfernup Aqqup piunngikkallarmat taamani Niaqornaaq Summiut. Sarfaq. Sarfaq. Aammalu immaqa Attormiut ilaalereersoq. Tassami Attormiut taamani. Aap. Kaatsa Kommunia. Taamanikkut soratsiannartugullu. Kiama paasisakkaat. Oqarpaa, aqqut taavani arsartut ilagigatsigu uterpiaakasiulluni. Taavani taakku tammarakku. Immaqaana erniaqqiutitsituanngitsuusoq. Tammarakku. Kivinnit. Taavani iseraluarsuaq tassa tammarpara. Una arsartut tappavunga isertipilerpara, aqqut tammarpara sumut pisimavoq. Pingajuaatut, pingajuaatut. Tassa. Nassaarineqarsinnaanngilaq. Taakku Kaali ilammukarsimavunga. Sunaaffa akkaavisa Mariusikkut Iisaakku ilagalugu aallarussimavaa. Iisaakkut Mariusillu ilagisimavaat. Oqarsuusimagaluarpummi ilagaarput oqarfigilaaratsigit Nuup uagut. Oqarfigineqarnginnaat. Kiisami tikileriassaaq qiimmas. Tikiartortoq tassa niussiorpa. Tassa akkaavisa ilagivaat iserpoq. Naak qujanartumik tassa akkaavissami ilagisimavaat. Isertuapparigatsigu, imannak oqarfigatsigu sukkassi. Qanormaa taanna pisani taanna. Qiterluk. Qiterluk. Qiterluk, sunaaffa teqilluk. Aamma natsermi angusimagamik. Teqillumi angusimagamik. Ussullu piaraat teqilluk. Qiterlumi taagami. Ussuup piaraat Suu, teqillumi ateqaramik. Aa. Ussuup piaraat teqilluk. Qiterluk. Imaallaat paasivara. Susersinaajorak. Tassa ussuup piaraat teqilluupput. Aa. Teqilluk. Aqqut taamaniutit. Qiterluk. Akkaavisa nuannarisorujussuusimagaluarput pilagigamikku. Tappavani Ipiitaarsummiissimanerput Imanuuttunersuarmi tassami tappavani natsersutillu teqillussimasut. Tassami akkungaasami oqarluttorujuugami. Suu. Oqarluttoruna. Taamatut taanna Stiftingimani juulli unnuk aqagumut unnukkut juullerniartarmat. Nunguttoriaata piittakanut aqquanut matusussaq. Nukappiaakasik oqarput tassanngaarpapallanniai taanna Stiftinguani ila pigissuutit. Tassa eqqaarerujuppaa tassa naluaa, taariartaraluarpoq tassa nalugaa. Aajuna pappiagut immaqa ataataata allappakka. Takaluasorpoq. Eqquppaa, taava pappiagut takutissimagamiuk. Taanna Stifting taanna saperamiuk ila meeraalluni eqqaarerusujuugamiuk. Saperamiuk. Sunaaffa ilikkaarummaa. Tassami Danmarkiliarpoq. Oqarpugumi aggu oqaaqaata soorujugami aammalissaagut. Uuma tikeraallaagut tassa qallunaatut oqarpugumi oqarluttorujuulluni tamakku eqqaarerusuussagamigit. Ajunarami tassa tupinnartuliorsivoq, qallunaatut oqaluttalersimavugut tupinnaqatissaqa.